Ik kom fan de Veenhoop. En wy ha hjir in machtich moai feest. Wat is dyn favorite dag? Ik ha in dikke microfoon. Ik ha in dikke microfoon. Ik sil jille even ynterviewe. Hoe is it? Goed, mei dy? Ja, hiel goed. Ik ha in microfoon. Ja, wat moatst dermei? Prate. What do you do for a living? Microfoon. Ha je it noch wat nei jim sin? Nee. Hoefolle bier ha jim op? Ja, net genôch. Wat wolst noch mear? Noch mear bier. Oh, genôch. Bin al fan no njoggen oere moarns hjir al. Dus, Niks! Bearenburch! Bearenburch! Ja, Bearenburch cola. Hoefolle bier ha jim al op? Ik lust gjin bier. Witsto wol wat pindakaas yn it Fries is? Nutsjesmoar. Do bist kut, do bist goed. Jong Fries. Mem. Ik drink net in folle, want oars wurdst boas. Mar in pear kin wol. En hast ek in favorite artyst jûn? Nee, ik net. Nee, ik kom hjir foar de drank. Dankjewol, fijne jongen.